Wëll ech just drun erënneren, datt virun de Wahlen schonn e Gesetzestext do louch an no de Wahlen eng Proposition de loi vun der csv gemaach ginn ass mat ganz kloren an däitleche Propositionen.